الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Thank you so much for giving me a chance to recite the Quran. Thank you. Thank you very much, Prof, for your beautiful recitation of Al-Quran. So without further ado, I would like to start our first session. So for that, I would like to introduce our professor, Dr. Nila Tan. Dr. Nila Tan got her BSc degree in 1985, BSc honors degree in 1987, MSc degree in 1995, and PhD degree in 27 from Yangon University, Yangon, Myanmar. She worked as a junior school teacher for 7 years under the Basic Education Directorate, Ministry of Education in 1986. She was promoted to assistant lecturer in the year 2002, lecturer in 2005, and associate professor in 2011. In 2014, she got the scholarship award from DAAD, Germany, and she stayed in Germany for 2 months to do research work for the molecular analysis of some Myanmar snakes. During her work at East Yangon University, she was awarded the Best Presentation Prize in the paper reading session in 2018. She could successfully sign on MOU between Sankabet Research Institute, Germany, and East Yangon University in 2018. She has got a scholarship award from Sankabet Alumni Program in 2019, and she visited Germany again to do molecular analysis of some Myanmar herpetofauna. During her stay at East Yangon University, she managed to organize a symposium between East Yangon University and Goethe University, Germany. Recently, she was promoted as a professor in Petain University at the beginning of this year. Now she plans to sign MOU between Petain University and Goethe University, as well as Sankabet Research Institute Germany, in order to exchange students and academic staff from 2 countries and to do collaborative research work with German scientists and Myanmar academics. So let's welcome our professor, Dr. Nila Tan, to give a speech on Kindle Your Life with the radiance coming from the Lenin atmosphere. I would like to start my presentation with the names of Allah. Bismillahirrahmanirrahim. My purpose today is to present about Kindle Your Life with the radiance coming from the Lenin atmosphere. Can I just start a bit? Have you shared the screen yet? I think you need to slide share. Are you okay? Okay. Yeah. That's That's like I sent my PowerPoint slides.
I will share the screen, Prof. Thank you very much. Yeah, can you all see the screen? Yes. Okay, Yes, Prof, you addition- can tell me, yeah, to move the slide, yeah. Okay. Yes, I will continue. The title of my presentation is about candles who are like with the radiance coming from the learning atmosphere. Next slide. What is learning? There are several definitions above on some dictionaries. Learning is the acquisition of knowledge or skill through study, experience, or being touched. In some dictionary, learning is a process that leads to change, which occurs as a result of experience and increase the potential for improved for performance and future learning. And the definition of learning is also the process or experience of gaining knowledge or skills. Why do we learn? We need to learn to improve our knowledge and to gain skills that will help in reaching our goals. The ideas we have or the information we detect stimulate aspect of what we know. We pursue the goals with the levels of our energy, effort, or intensity. The next slide. The four important things includes a think of learning includes visual learning, auditory learning, reading and writing learning, and kinesthetic learning. I would like to mention that learning is very important for all Muslims. I would like to mention with some reference in the verse of Quran and the Hadith. Learning is obligatory of all Muslims. Our Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam guided us to seek knowledge from cradle to the grave. And also he said, whatever follows a path in the passive knowledge, Allah will make easy for him a path to paradise. And our Prophet said, the seeking of knowledge is obligatory of every Muslim. Imam Malik said that knowledge doesn't come by, but you have to go to it. Our Prophet said that knowledge is the root of all goods. And the sayings of imams is about that the most complete gift of God is a life based on knowledge. And seeking knowledge at young age is like engraving on a stone. Our Prophet said that whoever treats about seeking knowledge, Allah will make easy for him in the path to paradise. I think seeking knowledge means I think we seek knowledge and everything in the present and the afterlife. In the Quran, Allah subhanahu wa ta'ala teaches us to do dua to get a right way. Allah in the Quran, oh Allah, I beg you for beneficial knowledge. And Allah asks us to
Due to our, oh my Lord, increase me in my knowledge. And oh Allah, I ask you for knowledge that is of benefit. Another thing to consider is that when do we learn? Curiosity is the first thing. Curiosity is our innate behavior. When we want to know something about in detail, we will be curious. Is curiosity means Susan Leela. Curiosity inspires us to learn something about something interesting, something interesting to know. Why something you are interested, you will learn is you will be learning about this that things. For instance, if you are interested, you will learn how to drawing a picture. And that thing is challenge. Challenge is very important, I think. If we are facing with in modern world, we are facing challenge, so many challenges in everyday life, in our everyday life. If we are facing with, for example, if we have facing with out of industry for a long time, so we could not use Wi-Fi. And then we learned how to get electricity, how to get connect, and how to we use Wi-Fi. This is one of the challenges in current situation of my country. Now we use power bank to get electricity, and the electricity was stored inside it, and we can use Wi-Fi while there are not electricity in the in all days. Another thing is motive for learning. Sometimes something led us to motive for learning. When our mobile phones are useful in various ways, we start to learn how to use it. And the final factor is motivation to learn. Sometimes something motivates us to learn. The situation is reversible in 21st centuries. Or the situation is reversible in the situation. We all sometimes have to teach, have to learn modern technique from the young age. Motivation to learn, for example, we use social media such as Twitter, Instagram, and Facebook. We want to, if we want to know the informations from these, from the Twitter, Instagram, or Facebook, we can see, we will see so many, we will see how to use these social media. So motivation is it is that we can see so many knowledge from social media. So the using of these social media motivate us how to learn. How can we get benefit from learning? When people learn, they gain confidence for trying new things and stretching themselves. Continual learning contributes to higher level of resilience and self-efficacy in completing a task or tackling a challenge. You may have three main motives for learning. To reduce your lack of knowledge, learning may reduce your lack of knowledge. Learning may understand more about the ideas, and learning may explore it as widely as possible to satisfy your goal. Which things are the benefits of the learning? When people learn, they gain confidence for trying new things and stretching themselves. Continual learning contributes to higher levels of resilience
and self-efficacy in completing a task or tackling a challenge. These are the same problems with students. A key aspect of individual difference in learning is that some students are not interested in learning. I mean, some students, not all students. They don't feel challenged to learn, and they are not motivated. They are not motivated to learn. A substantial portion of our student population seem to be disinterested in and not value education. These students are not sufficiently motivated to learn. They learn a concept of conditional positive regards and worry about doing things that may lead to rejection by others. How do we encourage curiosity to students? I think this is responsible for the teachers. The teacher need to be aware of these situations. The teachers encourage students to recognize challenges for themselves, to clarify the problems or challenges they face. And the teacher need to encourage students to ask open-ended questions without worrying so much about what other things. The teacher helps students believe that they can be successful. The teacher gives students the opportunity to direct their own learning and to teach themselves. The next slide. Motivating learning. Curiosity motivates learning. Learners invest effort in pursuing these goals or outcomes. Whether the ideas have been useful for achieving particular goals or outcomes. Whether they what learning is useful and learners achieve success and they have got emotional outcome, interesting, enjoyable, exciting to learn. How successfully they can learn this idea, the reason for earlier related learning success and failure. How do you improve the students' learning skill? The ability to manage learning tasks without having things directed by others. Self-learning is anything you learn outside. The student learns outside a classroom environment by yourself without a set curriculum or examination. With huge amounts of free resources and access to hundreds of content resources and online courses. Self-learning lets you gauge and improve your knowledge via practical application with no matriculated evaluation. The advantage of self-learning. You can do self-learning. Self-learning helps you develop your problem-solving skills. Self-learning is structure-free. You gain secondary skill that will help you advance your career. Self-learning comes out of your personal desire to learn something new. You get to choose the way you learn. You can find your comfortable median, video, text, experiments, or webinar, and other diverse medium can be efficiently used to learn. In our societies, the student can get so many knowledge from using video, text, webinars, and as well as Facebook, Twitters. You can find an opportunity to learn abroad. In Myanmar,
Myanmar students in Myanmar, our country still use traditional education systems. The quality of the students are determined by the exam marks. Myanmar students don't need to despise these situations and our education system, and do you all don't need to depress. This is an idea, and you can learn from several sources that I mentioned at the last slides. You could try to apply most famous university around the world if you have qualification they need. The selected company from the college, from the university, will never ask, how about your education system in Myanmar? Or how about, where are you from? How would you learn your lessons? They never would ask for. They will you need to show your grade points, high grade points in the university examinations, and you need to show the marks, the high marks of IELTS or TOEFL. It is enough to attend the university in the abroad. You can find opportunities to learn abroad. You could find scholarship programs around the world in some links or using some links or websites, such as www.dad.d. This is the largest funded organization in Germany, and every year 50,000 of students around the world try to this DAD scholarship funded organizations. We could find the right person or group in Facebook who could help you how to apply the scholarship program. This is the link from the Facebook. This is opened by former student in East Yangon University. He's now attending in the University of one University of Korea, and he helped some students how to apply Korea University and how to prepare for scholarship or trying to get scholarships. This is his page on Facebook. Thank you very much for your attention. Thank you very much, Professor Dr. Nilatan, for your informative talk and for sharing scholarship opportunities for the Myanmar students. So now I would like to open the floor for those who has questions for Professor Dr. Nilatan. Teacher, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ma Dr. Khimani ba teacher. Okay ba. Teacher presentation ma ကလေးတွေကို scholarship နဲ့ပတ်သက်ပြီးဆက်လက်ပြီးလမ်းညွှန်ပေးထားတဲ့အတွက်အများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်။တခုလေးမေးချင်တာက motivation ဆိုတဲ့သူတို့ကိုယ်တိုင်သင်ယူမှုကိုလှုပ်ချင်ကိုင်ချင်စိတ်ဖြစ်လာအောင်ဘယ်လိုလေးများပံ့ပိုးပေးရင်ရမလဲပေါ့နော်။ ဟုတ်ကဲ့ပါသူတို့ကိုယ်တိုင်ကလေများသောအားဖြင့်တော့အခုလိုအခြေအနေမျိုးမှာဆိုရင်တော့ crisis ဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာကျောင်းသူကျောင်းသားတွေက
သူတို့ကရန်ကိုတင်ယူခြင်းနဲ့ကျမရဲ့တပည့်တွေဆိုရင်ကိုရီးယားမှာတက်တာရှိရဲဟိုပေါ့နော်ဂျပန်ရောက်နေတာရှိရဲသူတို့လေးတွေပေါ့သူတို့လေးတွေကနေချင်းချင်းပြန်ပြီးလက်တွဲခေါ်ပြီးတော့ဟိုလောက်ကြတယ် motivate လုပ်ကြတယ်ပေါ့နော်အခုဆိုလဲကျမခုနပြောထားတဲ့တပည့်လေးဆိုလဲမောင်စုတူဆိုသူကလည်းကိုရီးယားမှာဒီဟိုတရုတ်က MSc ပြီးရဲ့အခါကိုရီးယားမှာ PhD ဆက်တယ်တဲ့ခါကျသူက page လေးတစ်ခုထောင်ပြီးတော့ကိုရီးယားမှာ share တက်နေတဲ့အကြောင်းသူတွေတယောက်နှစ်ယောက်ပေါင်းပြီးတော့သူတို့ကနေပြီးတော့မှအကြောင်းသူကြောင့်တဲ့ motivate လုပ်တယ်သူရဲ့ခေါင်းစဉ်ကdream let's achieve your dream with Aries ဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်လေးနဲ့သူကကျောင်းသားတွေကိုဟို Facebook မှာပေါ့နော် motivate လုပ်နေပါတယ်ကျောင်းဒီလိုမျိုးဟို scholarship လျှောက်တယ်ဆိုတာပေါ့နော်ဟိုအရန်ခက်အရန်ခက်တာမဟုတ်ဘူးကျောင်းသားရဲ့စိတ်ထဲမှာထင်နေသလိုအရန်ခက်တာမျိုးမဟုတ်ဘူးသူတို့ကကိုညီပေးနိုင်တယ်ဘယ်လို apply လုပ်ရမလဲကျောင်းရှာတဲ့နေတွေပြီးတော့ proposal ဘယ်လိုရေးရမလဲနော် supervisor ဘယ်လိုရှာလဲအထိသူတို့ကဒီဟိုမှာ Facebook မှာ motivate လုပ်ပြီးတော့ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေကိုဟိုကျောင်းတက်ချင်လာအောင်ဟိုဆွဲဆောင်နေပါတယ်တက္ကသိုလ်နိုင်ငံတက္ကသိုလ်တွေရှောက်ဖို့အတွက်ဆွဲဆောင်နေပါတယ်အဲ့တော့ဟိုကျမထင်ပါတယ်ကလေးတွေကလေဟိုအရန်ကို motivate လုပ်ဆရာမလို့ပဲနဲ့သူတို့ရဲ့စိတ်ထဲမှာဟိုဘောတက်ချင်တဲ့စိတ်ရှိတယ်ဒါပေမဲ့တခုသူတို့ကြောက်နေတာဘာလဲဆိုသူတို့အင်္ဂလိပ်စာကိုကြောက်တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အင်္ဂလိပ်စာကလည်းဟိုသူတို့ဒီ IS တို့အများသောအားဖြင့်တော့ scholarship program တွေက IS တို့ TOEFL တို့တောင်းတယ်ပေါ့ဂျာမနီဆိုရင် तू က IS ကို 6.5 လို့တောင်းတယ်အဲ့တော့ကလေးတွေအနေနဲ့တော့အဲ့ဒါလေးရပြဿနာရှိရဲအဲ့ဒါလေးတွေကိုသူတို့အရင်ကြိုးပြီးတော့စဉ်းစားထားမယ်ဒါပေမဲ့ကျမရဲ့တပည့်လေးစုထူကတော့ तू ကတော့ပြောပြတယ်ခုသွားနေဒီကျောင်းသားလေးကတော့အဲ့ဒီသူ့နာမည်အဲ့ပေါ့နော်အဲ့ဒီနဲ့ तू ဖွင့်လာသူကတော့ပြောတယ်ကျွန်တော်အဲ့လို IS တောင်းလို့ရှိရင်ဒီချဲတဲ့ကျွန်တော်တဲ့ဘယ်တော့မှမရှိဘူးကျွန်တော်မှမပြောဘူးလေကျွန်တော်လှည့်ပတ်ဖြစ်မလို့တခြား IS နဲ့တူတဲ့ဥစ္စာလေးတွေပေါ့နော်ကျွန်တော်ဖြေထားတာလေးပို့လိုက်တယ်အဲ့ဒါနဲ့ပဲရတယ်အဆင်ပြေတယ်လို့ပြောပါတယ်နောက်တစ်ယောက်ကကြတော့သူကတော့ဟိုမှာပေါ့နော်ဒီ3နိုင်ငံရှူရုပ်3နိုင်ငံမှာသွားပြီးတော့သူ6လနဲ့သူက program သိမ့်မမှတ်ပြီးတော့ sorry ရှူရုပ်4နိုင်ငံမှာ6လနဲ့သွားတာသူကကြတော့သူ့ရဲ့ IS ကိုဟိုကသူ့ကိုရွေးပြီးတဲ့ခါကျမင်း IS အောင်ထားပါတယ်ပေါ့နော်ထပ်ဖြည့်ပေးမယ်ဆိုတော့နောက်တော့သူမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်ကတဲ့အခု10တန်းအောင်တော့ဖြည့်ထားတယ်ရှိတယ်အောင် IS 6 ပဲကျော်တယ်ဆိုတော့အဲ့သူ့ကိုဟိုဘက်ကနေပြီးတော့အဲ့ဒီရှူရုပ်ကနေအဲ့ဆိုရင်မင်းအဲ့ဒီဥစ္စာကိုပြပါဆိုတော့သူကပြလိုက်တဲ့ခါကျမင်းထပ်ဖြည့်ကြမလို့တော့ဘူးတဲ့မင်းကိုရွေးလိုက်ပြီဆိုပြီးတော့အဲ့ကလေးဆိုခုနယ်သာလန်မှာသူကပြန်မလာတော့အလုပ်ဟိုမှာပဲအဆက်လုပ်နေတယ်အဲ့တော့ဟိုပါပေါ့နော်ဒီကျောင်းသူကျောင်းသားတွေအတွက်ကိုသူတို့ကို motivate လုပ်ဖို့ဆိုရင်ကျမထင်တာတော့ပေါ့နော်ဒီအင်္ဂလိပ်စာကိုလည်းအရင်မကြောက်ပါနဲ့နောက်သူတို့ကျတက္ကသိုလ်မှာရတဲ့ခုနပြောခဲ့လို့ grade point မြင့်နေဆိုရင်တက္ကသိုလ် grade point မြင့်နေဆိုမင်းဘယ်နိုင်ငံလဲမင်းတို့ပညာရေးနိုင်ငံမင်းတို့နိုင်ငံပညာရေးအခြေအနေဘယ်လိုလဲဒါတွေကိုမမေးပါဘူးဘယ်အကြောင်းမှမမေးပါဘူးဟိုမှာအော်စီမာတက်နေတဲ့အကြောင်းသားတွေအမေရိကမှာတက်နေတဲ့အကြောင်းအများကြီးပဲရှိပါတယ်အဲ့ဒါလည်းဒီသူတို့ပြောနေတယ်နော်ဟုတ်လားဒီကျောင်းသားတွေထင်နေတဲ့မြန်မာနိုင်ငံအရန်ကိုနှိမ့်ကြတဲ့ပညာရေးစနစ်လို့သူတို့ထင်တယ်သူတို့ကိုသူတို့ confident မရှိဘူးဒါပေမဲ့အဲ့ဒါကအရေးမကြီးပါဘူးအရေးကြီးတာပါလို့ဆိုမိမိကိုယ်တိုင်ပါပဲကိုယ်တိုင် self study လုပ်ဖို့ပဲကိုယ်တိုင်လွတ်လာဖို့ကိုယ်တိုင်တော်နေဖို့ပဲအရေးကြီးပါတယ်အဲ့ကိုယ်တိုင်တော်နေရဆိုရင်ဘယ်ကျောင်းမှမဆိုတက်လို့ရမယ်ကျွန်မခုနပြောသလို IS ကို 6 ရအောင်ရအောင်စူးစမ်းထားမယ်ပြီးတော့じゃကိုယ့်ရဲ့တက္ကသိုလ်မှာရှိ grade point အမှတ်ကောင်းနေဆိုရင် master တို့ PhD program တို့ကိုအလွယ်တကူလျှောက်ထားနိုင်မယ်လို့ယူဆပါတယ်အဲ့တော့ motivation အတွက်ကတော့အဲ့ဒါလေးတွေကိုသူတို့ရှင်းပြဖို့လိုမယ်လို့ထင်ပါတယ်ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေအများစုပေါ့နော်အထူးသဖြင့်အခုကျောင်းမတက်တဲ့ကလေးတွေပေါ့ကျောင်းမတက်ဖဲနဲ့ဟိုပေါ့နော်ဒီ crisis တွေဖြစ်နေတဲ့အခါကျတော့ကျောင်းမတက်ကြတဲ့ကလေးတွေအတွက်ကိုတော့ဟိုရည်ရွယ်ပြီးတော့အခုလဲဆရာကြီးကဒီခေါင်းစဉ်ကိုချပေးတော့ကျွန်မအရင်လဲဝင်တာပါတယ်လူဒီခေါင်းစဉ်တွေကိုပြောပြရတဲ့အတွက်အရင်ဝင်တာပါတယ်ခုနပြောတဲ့ဟို link လေးနဲ့www.dad.d ကိုလဲရှာကြည့်လို့ရှိရင်အများကြီးပဲတွေ့ရမှာအဲ့မှာသူဟို scholarship ဘောင်းအဲ့လိုဂျာမနီမှာအဲ့လို DOD လိုမျိုး scholarship ပေးတဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေ300ကျော်ရှိပါတယ်အဲ့မှာဝင်ကြည့်လို့ရှိရင်လေဝင်ကြည့်လိုက်တာနဲ့ဟိုကျောင်းတက်ချင်တဲ့စိတ်ကိုပေါ်လာအောင်သူကကျောင်းကြီးကိုရိုက်ပြတယ်ကျောင်းသားတွေအများကြီးရိုက်ပြတယ်ဒါတွေကလည်း motivation တစ်ခုပါပဲ motivation ပါပဲ low face မှာတက်နေတဲ့ကျောင်းသားတွေကျမအမြဲတမ်းစုထုတ်ပြောပါတယ်တာအေဂျူကျဲသွားတဲ့အဲ့ကျွန်းရဲ့ပုံတွေရိုက်ပါတာတက်ကတူပုံတွေရိုက်ပြီးပို့ပါကျောင်းသားတွေ motivate လုပ်ပြီးပါငယ်လေးတွေကိုဆွဲခေါ်ပြီးပါကျမအမြဲပြောတယ်သူလည်းကျမရဲ့စကားကိုနားထောင်ပါတယ်အမြဲတမ်းသူပုံတွေတင်တယ်ကျောင်းမှာကျောင်းသွားတဲ့ပုံတွေတက်တဲ့ပုံတွေအဲ့ကျူကျဲကျွန်းကိုသွားတဲ့ပုံတွေသူအမြဲတမ်းတင်တယ်အဲ့ဒီနည်းနဲ့သူကလေးတွေဆွဲဆောင်ပြီး motivate လုပ်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာမကြီးရဲ့မိကွန်းအတွက်ဟုတ်ဟိုကလေဒီကျမပါဝင်ခြင်းမှာရှိတာကအလောက်ထိအားကောင်းတဲ့ကလေးတွေမတွေ့ဘူးပေါ့နော်မွတ်စလင်ကလေးတွေအခုလက်ရှိမှာမျောနေတယ်မိဘလည်းမျောတယ်သူတို့လည်းမျောတယ်ပညာရေးဟာခုနပခက်တွင်းမှာတင်းချိုင်းဆိုတဲ့အထီရှားမယ်ဆိုတဲ့ကိစ္စသူတို့နဲ့မဆိုင်ဘူးသူတို့မသိဘူးဟလာသူတို့ပြောတာက
တိုင်းပြည်ကဒီလိုပဲဟာဒီလိုဆိုတဲ့ကော်စီနေပြတယ်ပေါ့နော်အကြောင်းရင်းနေပြ ဟုတ်ကဲ့ပါ အဲ့ဒီလိုပြရင်းနဲ့အချိန်တွေကကုန်သွားပြီအချိန်တွေကုန်နေပြီပေါ့နော်ဒါကြောင့် ဟုတ် ဒီ ကဲ့ လို ပါ ကလေးတွေရဲ့အနာဂတ်အတွက်ဘယ်လိုလေးများခုနလိုဟိုမာရှာလာဆီယမတပည့်တွေတကယ်ကိုသူတို့ကလမ်းကြောင်းတစ်ခုပေါ်ရောက်သွားပြီပေါ့နော်လမ်းကြောင်းပေါ်မရောက်တဲ့ကလေးတွေကအများကြီးရှိသေးတယ်အဲ့တော့အခုပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့ဘာသာရေးဆိုင်ရာအဖွဲ့အစည်းတွေကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာလေအဲ့ဒီကိစ္စကိုတိတ်ကောင်းနေတော့မရှိဘူးတော့မဟုတ်ရှိတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့ဘက်ကနေ motivated ကျမတို့ကဘလို့အခြေအနေပဲဖြစ်ဖြစ်ခုန learning လုပ်တဲ့ကိစ္စမျက်ခြေပြတ်လို့မရဘူးဟာလားသူ့ကိုစိတ်ဆိုးလို့သူ့ကိုနှစ်သက်လို့ဒီလို learning လုပ်တယ်ဆိုတာမျိုးမဟုတ်ဘူးကျမတို့ရဲ့မူရင်းဒါဘာသာရေးသင်ပေးတဲ့ဟလာတမန်တော်မြတ် hadith အရာအခက်တွင်းကနေတင်းချိုင်းအထိပညာရှာရမှာကစစ်တလင်းကိုသွားရတယ်လို့ပဲဒါခက်ခဲမဲ့ကြမ်းတမ်းမဲ့လွယ်ကူတဲ့ကိစ္စရမဟုတ်ဘူးလေဒါပေမဲ့အကြောင်းတစ်ခုပေါ်လာတာနဲ့အကုန်လုံး learning တွေရပ်ပလိုက်ကြတယ်ရပ်ပလိုက်တဲ့အနေအထားမျိုးကျမတို့ကအမှန် ready ဖြစ်ပြီးတော့ပနနနဲ့နေရမယ်ရေစီးချောင်းကြီးထဲမှာမျောပြီးတော့အဲ့ဒီ learning လားခေတ်ကောင်းရင်လုပ်မယ်ခေတ်မကောင်းရင်မလုပ်ဘူးဆိုတဲ့အနေအထားဖြစ်သွားတယ်ဒါကကျမအမြင်ပါကျမဒီ negative မြင်နေတာလည်းဖြစ်ကောင်းဖြစ်မှာနော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာမကြီး ဆရာမကျမနဲ့ဆရာမနဲ့ညင်ညစ်တူပါတယ်ဘာလို့လဲဆိုကျမတို့ဆရာမဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဟိုကျောင်းသူကျောင်းသားဆိုရင်ကျောင်းကန်စာသင်ခန်းထဲမှာမြင်နေတယ်ကျမတို့မှာဘာမှကာလာအယောင်သေးနိုင်ငံရေးအယောင်သေးမရှိဘူးစိတ်ထဲမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ကျမတို့ရဲ့ဟိုမြင်နဲ့အမြင်အားရှုထောင့်ကကြတော့ကျောင်းသားဆိုတာစာသင်ရမယ်ဒါဆရာမနဲ့ကျမနဲ့တူပါတယ်နှစ်ယောက်စလုံးမြင်တူပါတယ်စာသင်ရမယ်စာသင်ခန်းထဲမှာရှိမယ် life long learning ဖြစ်တဲ့ကြောင့်သူတို့တွေဒီလိုနှစ်နဲ့ချီပြီးတော့ဟိုကျောင်းမတက်ဖဲဖြစ်နေတာလဲကျမတို့စိတ်မကောင်းပါဘူးเนาะဒါပေမဲ့ကျောင်းသူကျောင်းသားအနေနဲ့လည်းချင်းနေမျိုးပေါ့သူတို့ဘေးကနေဖိအားရှိရ pressure တွေရှိရပတ်ဝန်းကျင်ရှိမယ်ဒီလိုမျိုးတွေလည်းရှိပါတယ်ဆရာမရဲ့သူတို့မှလည်းလေအဲ့သူတို့မိဘကလည်းမိဘချင်း pressure ရှိမယ်ကျောင်းသားကြလည်းချင်းချင်း pressure ရှိမယ်ကျမတချို့ကလေးပြောကြည့်ပါတယ်ကျောင်းတက်ဖို့ဒါပေမဲ့သူတို့ကအချင်းချင်းမှာ pressure တွေပေးနေတယ်သားတို့ကျောင်းတက်ရင်သားတို့ဘာလို့မှညာလို့မှအဲ့ဒီလိုမျိုးတွေရှိတယ်ဆရာမရဲ့အဲ့တော့တော်တော်ပြောရခက်ပါတယ်မြန်မာနိုင်ငံအခြေအနေကြီးလေအဲ့တော့ငကွားမှကလေးရဒီဟိုဟာပေါ့နော်အစ္စလာမ်မွတ်စလင်အတိုင်းဝိုင်းမှာပညာသင်ဖို့ဟိုစိတ်ထဲမှာသူတို့စိတ်သိပြီးမပါတဲ့ဂျားထဲမှာအဲ့ဒီလိုမျိုးတွေအခုဖြစ်လာတဲ့ခါကျတော့ပို့ပြီးတော့ဝေးသွားပြီးပို့ပြီးတော့ဆိုးသွားပြီပေါ့မနေ့ကဆရာပြောခဲ့သလိုပေါ့အနည်းဆုံးဟိုတစ်နှစ်ကို1000ကျောင်းသားကျမအရင်ကိုသဘောကျပါတယ်အဲ့ဒါကိုလည်းဝိုင်းပြီးကျမတို့ဆွေးနွေးပြီးတော့ပေါ့နော်ဘယ်လိုများဟိုတိုးတက်အောင်လုပ်ကြမလဲဆိုတော့အဲ့ဒီဆရာပြောသွားတဲ့ဥစ္စာလေးအကောင်အရှုလေးမျိုးအကောင်ထက်ပေါ်အောင်လို့ဆွေးနွေးထပ်ပြီးတော့ဆွေးနွေးကြဖို့လဲဟိုတိုက်တော့ပါတယ်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်မာရှာလာတော်တော်ကောင်းတဲ့ဟိုဒေါက်တာခင်မာနီနဲ့ဒေါက်တာနီလာတန်းတို့ရဲ့ဒီဆွေးနွေးပွဲလေးမှာဆရာကထပ်ပြီးတော့နည်းနည်းဖြည့်ဆွက်ပြီးပြောချင်တာကတော့အဲ့ဒီဟိုပေါ့လေဟိုစီမံဒီ workshop ကလည်းကျွန်တော်တို့ဒီ project တစ်ခုချကြည့်ပေါ့အဲ့ဒီ project မှာခုနကကျွန်တော်တို့ပြောတဲ့ Muslim community ဆဲမှာတကယ်ပညာတတ်1000စီမံကိန်းဆိုပြီးတော့အဲ့ဒါလေးနဲ့ပေါ့လေအဲ့တော့အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ကဒီ graduate တွေရဖို့အတွက်က10တန်းအကျောင်းသားလေးတွေပြင်ရမှာ10တန်းကျောင်းသားရဖို့အတွက်က primary ကျောင်းသားတွေကောင်းမှုအရေးကြီးတယ် primary ကျောင်းသားကောင်းမှုအတွက်ကကျွန်တော်တို့ဒီအခြေခံကင်တာကဒီကျောင်းလေးတွေမှာမွတ်စလင်ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေရှိလာဖို့အရေးကြီးအဲ့တော့တစ်ဆက်တည်းမနေ့ကတော့ခင်မနီပြောတဲ့စကားအရပေါ့လေကျွန်တော်တို့တကယ်တမ်းပေါ့လေဟို project တစ်ခုလုပ်ပြီးတော့ဟိုဥပမာအဖြစ်ကျွန်တော်တို့ဒီရွှေပြည်သားမှာကျွန်တော်တို့အယောက်ဥပမာအဖြစ်100ကျွန်တော်တို့စပြီးတော့ဟို primary level မှာစလုပ်မယ်နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဟာလာဒီဘက်အဲ့လိုပေါ့နေရာလေးတွေရွေးချယ်ပြီးတော့ဥပမာတာဂီတာဘက်မှာကမာယုတ်ဘက်မှာတို့အစိမ်ဘက်မှာတို့အဲ့လိုတနေရာမှာအယောက်အခုဒီမှာဆွဆွလို့ရှိတယ်မော်ဘီဘက်မှာအဲ့မွတ်စလင်ကလေးတွေရွေးပြီးတော့တနေရာမှာဥပမာ90ရ50 100ရ100ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီကလေးအယောက်50လောက်ပေါ့လေကျွန်တော်စဉ်းစားမိတာကျွန်တော်တို့ဘက်ကနေနေပြီးတော့ဟိုပါပေါ့ဆရာတယောက်ကိုကျွန်တော်တို့ခန့်ပြီးတော့ခမည်းတာဝန်ကဒီကလေးတွေကိုဟိုအခြေခံကိုခမည်းတို့ပိုင်နိုင်အောင်လုပ်ပြီးလို့ရှိရင်သူတို့အနည်းဆုံးကျွန်တော်တို့ဒီ primary အောင်နေဆိုရင်သူတို့အဲ့ဒီအယောက်50အဲ့ဒီ project ကိုကျွန်တော်
လောက်ချင်တာကြာပြီဒါပေမဲ့အချိန်ကမရဘူးပေါ့ဒါပေမဲ့ဒီ workshop ကနေနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါကို workshop ပြီးသွားလို့ရှိရင်လုပ်ငန်းအကောင့်တွေပေါ်ရေး meeting တစ်ခုကိုဆက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့လုပ်ဖို့အတွက်ကိုစဉ်းစားတာပေါ့စဉ်းစားပြီးတော့အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ဒီမှာပါတဲ့ speaker တွေရောနောက်တခြားဝိုင်းလုပ်ချင်တဲ့လူတွေပါပေါင်းပြီးတော့အဲ့ဒီ project ပေါ့ဟိုမှာနယ်မြေတစ်ခုမှာအနည်းဆုံးကျွန်တော်တို့အယောက်50လောက်စမွေးလိုက်အဲ့လိုမွေးနေအဲ့ဒီအယောက်50ကိုပဲ concentrate လုပ်ပြီးတော့သူတို့ကိုကျွန်တော်တို့ secondary level ခေါ်သွားမယ် secondary ကနေနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဟလာcollege level ခေါ်သွားမယ်အခုကျွန်တော်တို့ရှိမှာIOK ကနေ MMIF ကနေနေပြီးတော့ primary ရှိတယ်ကျွန်တော်တို့မှာ secondary ရှိတယ် college level ရှိနေပြီနောက်အဲ့ဒီကနေအောင်သွားတဲ့ကလေးတွေကိုကျွန်တော်တို့ကတခြားနိုင်ငံတွေကို scholarship နဲ့လည်းပို့လို့ရတာပေါ့လေဆိုတော့အဲ့ဒီ workshop ကဒီတစ်ခေါက်ကတော့ကျွန်တော်ထင်တယ်တော်တော်လေးအကျိုးဖြစ်ထုံးမယ်လို့ကျွန်တော်ယူဆတော့เนาะ thank you so much for sure Thank you so much, both Prof and Teacher Nilatan, for giving the inspiration speech. So without delay, we would like to proceed to our next speaker.